ʻoku ou fiefia ʻaupito ʻi he faingamālie fakaʻofoʻofa ko eni ke vahevahe ʻeku fakamoʻoni, ʻo fekauʻaki mo ʻeku tui ki he ongoongolelei ʻa e Taʻengata ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou manatu ʻi he taimi naʻa ku kei tupu hake ai, naʻe hanga maʻu pē ʻe heʻeku ongo mātuʻa ʻo fakaafeʻi kimautolu ke mau ʻalu ki he lotu he Sāpate kotoa pē. Ka naʻe lahi e taimi naʻe ʻalu ki he lotu ko e ngaahi kaungāmeʻa. Pea ʻi he 2009 naʻe mālōlō tangataʻeiki pea naʻe teuteu ke ʻalu ki he malanga faifekau. Ko ha taha eni ha ngaahi ongo naʻe ʻikai ke fuʻu lelei kiate au. Naʻa ku fakakaukau ai ke u ʻalu ngāue faifekau ka naʻe faingataʻa kiate au, ko e ngaahi fili ʻoku fakahoko. Mo e mamahi naʻe fai, naʻe tō ʻi he fāmili. Pea naʻa ku manatuʻi ʻa e meʻa naʻe talamai ʻe he tangataʻeiki kiate au, naʻa ne talamai kiate au. Meʻa pē ʻe tolu te u tala atu kia koe, ʻoku ou fiemaʻu meiate koe, ko e taha, ʻuluaki, ʻalu ngāue faifekau, hono ua, mali he temipale, pea hono tolu, pea ke ʻofa ho fāmili. Kae tautautefito ko ho fanga tuofefine. ʻI he hili ko eni ko e mālōlō tangataʻeiki naʻe tō loto kiate au e ngaahi lea ko eni pea naʻe feinga lahi ʻiate au ke u ʻalu ngāue faifekau pea naʻa ku foki ai ʻo ʻalu ai ki he kalasi, ke teuteu ngāue faifekau, lau Tohi Molomona, lotu maʻu pē. Pea naʻe ʻi ai e ongo mālohi ʻiate au ke u ʻalu vahevahe ʻa e ongoongolelei ʻo fekauʻaki, pe ko e tautautefito ki he fāmili taʻengata. He ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke fītatali ke u toe fakataha mo e fāmili taʻengata. Kae pehē ke toe sio ki he tangataʻeiki. Pea ʻi he taimi naʻa ku maʻu ha ongo lahi pehē ʻoku ou ʻilo leva ʻoku ʻofa e Tamai Hēvani ʻiate au. Naʻe ʻi ai leva e fakamoʻoni kiate au, ko e ngaahi fili kotoa pē meʻa ʻoku teuteu ke u fakahoko. Ko e hala ia mo e fili ʻa e Tamai Hēvani ke u fou ai. Naʻa ku ʻalu ʻo ngāue faifekau, naʻe lahi e ngaahi tāpuaki naʻa ku sio ai, ʻi he fiefia taʻengata. ʻOku ou ʻiloʻi ai ʻoku moʻoni e Tohi Molomona, pea ko e temipale, ko e fale pē taha ʻoku lava ai ʻo silaʻi ʻetau fāmili ki he taʻengata. ʻOku ou ʻiloʻi ai ko e palōfita ko Siosefa Sāmita, ko e palōfita ia ʻa e ʻOtua. Neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai e faʻahinga taimi naʻa ne maʻu ai, pe naʻa ne mamata ai ki ha Tamai Hēvani mo Sīsū Kalaisi. Ka ʻi he ongo naʻa ku maʻu, ʻi he taimi naʻa ku lau ai e Tohi Molomona, ʻi he taimi naʻa ku lotu ai, ko e ongo ia mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Ne hanga fakamoʻoni kiate au, moʻoni e ngaahi meʻa ko eni. Pea meʻa lahi kiate au ʻi he ngāue faifekau ʻi he sio ki he fiefia ʻa e kakai kotoa pē naʻe lava ke mau fakaafeʻi ke nau haʻu ʻo maʻu, ʻo keinanga ʻi he ongoongolelei. Pea ʻoku ou ʻiloʻi ai ko e palōfita ko Siosefa Sāmita, ko e palōfita ʻa e ʻEiki. Ko e Tohi Molomona, ko e tohi ia pe ko e folofola ia ke fakamoʻoni ki he Tohi Tapu ʻo fekauʻaki mo Sīsū Kalaisi. ʻOku ou ʻiloʻi ko e temipale, ko e fale pē taha ʻi māmani, te ne lava ʻo silaʻi ai ʻetau fāmili ki he taʻengata. ʻOku ou ʻiloʻi ko e ongoongolelei taʻengata ʻa Sīsū Kalaisi kuo ʻosi fakafoki mai ki he māmani. Pea ko e ngaahi faingamālie eni kiate kitautolu, ke tau ala ki ai, ke tau sio mamata ki ai, mo tau lava ke tau maʻu e ngaahi tāpuaki ko ia ʻo e ongoongolelei taʻengata ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ou ʻiloʻi pau ko e palōfita ko Thomas S. Monson ko e palōfita moʻui ʻa e ʻEiki. Pea ko ia ne maʻu e ngaahi fakahā ki he māmani kotoa, tautautefito ki heʻene siasi. Pea ʻoku ou ʻiloʻi pau ko e ʻEiki ko e Fakamoʻui ia, Sīsū Kalaisi ko e Fakamoʻui ia. Pea ko ia naʻe tutuki he kolosi, ʻuhinga ko au, ʻuhinga ko au, ko koe, mo e tokotaha kotoa pē, ʻuhinga ko ʻetau ngaahi tōnounou kotoa pē, ʻe hanga ʻe he Fakalelei ʻa Sīsū Kalaisi ʻo fakalelei ia, ʻo tupunga ai kapau te tau fakatomala, pea lava ke tau papitaiso, maʻu e meʻafakaʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea lava ke tau kātaki ki he ngataʻanga. ʻOku ou ʻilo pau ko e fāmili ʻoku taʻengata ia, pea ʻo fai tāpuekina kitautolu, ʻi he taimi te tau moʻui ai ki he ongoongolelei taʻengata ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou fai pē eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.